Hei Buffalo, New York pen pai zelzel na hi hangin ah tua tung pen hong thupi mahmah deuh se hi. US Canada border a om khua lui minthang khat hi. Tu in ah tangtak le i taklam pang i mailam siah teng pen USA hi in ah i veilam pang a mong pen Canada ngei ding hi. President Pu Trump in ah a genna Canada in ah USA pen hong cian phanphan ahih manin ah tua kipanin amau tungah a khawn tariff la ding cih nasia takin ah a hih laitak ahih manin ah tua tungtawn in ah Canada zong ah USA sungah guang ding cih nangawn dong a gen laitak ahih manin ah tu laitak thupi hi. Peuh USA ah suak thei mai tak, ahih kei leh kigawm lo thei mai tak. Tua zawh hun khat ciang kithei lo diam tawh. Tuni pen April kha ni 8, 2025 a video a kizai hi. Tua i mai a i muh tawp dong taklam pang to teng pen USA gam sung suak in ah Buffalo khua khuapi hi. Tuni tangtak a i muh a tawp dong le i veilam pang a mong pen Canada hi in ci. Camera bel hoih lo kei in ah i mit tawh en leng bek kisiang muh zo in ah ahi zongin ah a tabaw dan a thu dan ah kigal muh kiukiau zo cih ciang hi. Vasa ten zong nuamsa maw, tuipi gei pen. Huih siangtho di kun nuamsa mahmah. Tuipi ci hang, tuipi taktak hi lo na bual kol mahmah suak ve. Hih pen khatvei ka kilehkikna hi, dena tawh kipat lohna na thei uh hia? Khua mui zaw hi ve, meikai zaw, mate na bel ni sa zaw. Khuahun pen kikhel, themkhat zaw kikhel ziauziau. Hih pen a tuipi nawl, a guan nawl, ci ding hi a, seikan port hi na, i kem ah industry set zong a om kei hi na. Hih kim ah steel industry tampi tak a kikhak a lui mahmah na om hi. Pu Trump in a tua teng set zong hong lut kik nading a hanciam laitak sung hi na. Kei bel cikhum pua pai, cikhum kholpipi a va pua ing. Buffalo pen khuahun vot hi na, tu laitak bang vuk kia hi na, huihpi nung lo cia, tornado om lo cia bang bel nuam mahmah cihna mun hi. A hiang bel khuahun pen vot den le kei theihna ciangah nisa salsal khol kei.